Mba'éichapa Guido Fleita che réra, ápemi jeýma YouTube-pe ikatu hag̃uáicha roipytyvõ guarani ñe'ãsa apópe. Aníke nderesarái emoneĩ che rembiapo, eheja ne ñe'ẽveve ha avei eheja ne remimo'ã ehejaséramo. Upéicharamo ñañepyrũ. Ñe'ẽasa apo paha, paha ou hína págui, ndaha'éi opátavagui. Ñepyrũrãme jaguereko haipyvo karaiñe'ẽmegua ha upéicharamo ñamoñe'ẽta ha he'i péicha, Al fin, en mi pequeño y mugroso barrio están trabajando para hacer una plaza gigantesca. Ya era hora, en verdad, sin nada de diversión, todo es tristeza y soledad. Ojalá puedan traer máquinas de último modelo y que duren para siempre. Ha katuete jajapóvo ko haipyvo peteĩhamegua jajapómante pe ambueháicha. Mba'éichapa ikatu ja'e pe haipyvo pegua jaiporúvo ambue ñe'ẽ ha upéicharamo opyta péicha. Por suerte ya vinieron en mi pequeño y sucio pueblo para hacer una gran plaza. Ya hacía falta. Cuando no hay nada para distraerse, todo es triste y solitario. Sería bueno que traigan aparatos nuevos y que sean duraderos. Tembiapo mbohapyhápe jaguereko jahekáta ñe'ẽ he'isejojáva. Al fin, en mi pequeño y mugroso barrio están trabajando para hacer una plaza gigantesca. Ya era hora en verdad. Sin nada de diversión, todo es tristeza y soledad. Ojalá puedan traer máquinas de último modelo y que duren para siempre. Upéicharamo ápe jahecha ko haipyvópe oĩha mbohapy ñe'ẽ isa'y hũvéva ha umíva hína ha'e ñe'ẽ jahekátava, he'isejojáva térã he'iséva. Upéicharamo peteĩhaitéme jaguereko cochino térã mugroso, mugroso upéicharamo he'isejoja cochino ha gigantesca avei he'isejoja desmesurado, colosal, excesivo, enorme, ciclópeo, formidable. Ha upéi jaguereko último modelo, último modelo-pe jahaíta he'iséva. Es un producto que ha producido recientemente. Upéicharamo guaraníme ikatukuaa ja'e ha'e tembiporu térã mba'e ojejapo ramoitéva térã osẽ ramoitéva. Upéicharamo ko'ã mbohapy ñe'ẽ jaikuaáma mba'éichapa ikatu jaiporu ambueháicha térã mba'épa he'ise. Upéicharamo jahecháta mba'eichaitépa opyta guaraníme ha upevarã ñamoñe'ẽraẽta, ñamoñe'ẽjeýta pe ñande haipyvo karaiñe'ẽmegua. Upéicharamo péicha he'i, Al fin, en mi pequeño y mugroso barrio, están trabajando para hacer una plaza gigantesca. Ya era hora, en verdad, sin nada de diversión, todo es tristeza y soledad. Ojalá puedan traer máquinas de último modelo y que duren para siempre. Guaraníme opyta péicha. Ha'etépe che tava'i ky'aitépe omba'apóma hikuái ojapo hag̃ua okarusu umi tuichapajepéva rehegua, ojapohápema avei hikuái. Ndaipóriramo mba'evete ñembosarairã, upévare ndaipóriramo ñembosarairã oñeime vy'a'ỹ ha tyre'ỹme. Ikatu niko ág̃a ogueru umi tembiporu tete ñemongu'erã ipyahuete ha osẽramóva rehegua, upéicharamo ikatúta ojeporu hetaiterei tenondeve. Jaikuaave hag̃ua, ápe he'iháicha ñandéve tembiapo réra, jaikuaave hag̃ua ahai ñe'ẽ ikatúva jaiporu ahechávo ñande rekovépe. Ko'ãva hína ha'e ñe'ẽ joaju, ñe'ẽ joaju ñaneipytyvõtava ñañe'ẽ syryryve guarani ñe'ẽme ha upéicharamo ñañe'ẽta hína okarusu rehegua. Mba'épa hína okarusu? Okarusu ha'e plaza. Peteĩhaitépe he'i, Aháta okarusúpe añembosarái Marcos ndive. Péva he'ise hína voy a ir a la plaza a jugar con Marcos. Jugar he'i, he'iva'erãkuri jugar. Okarusu ypy rupi rehasáramo rehecháta tembiporu pyahu ojegueruramóva. Si pasas por la plaza vas a ver las nuevas máquinas que trajeron recientemente. Ehóke ehenói nde rapichakuérape okarusúgui. Ve a llamar a tus hermanos de la plaza. Hapicha térã tapicha ikatukuaa ha'e hogaguakuéra, iñangirũ térã pehẽngue avei. Ndaikuaaséi mba'eve, nderehomo'ãi okarusúpe hendivekuéra. No me interesa, no irás con ellos en la plaza. Ko ka'arúpe jaha amo okarusu pyahúpe ahechákuri isa'y porãiterei tembiporu tete ñamongu'erã. Esta tarde vamos a aquella plaza nueva. Vi que tenía lindos colores las máquinas de ejercicio. Nde rehoséramo okarusúpe tereho. Chénte ko'ag̃aite ndahaséi. Si te querés ir a la plaza, andate, yo en este mismo momento no quiero ir. Ha ko'ãva hína ha'e ñe'ẽjoaju ikatúva peichahágui jaiporu ñande rekovépe, ñande rogayguakuéra ndive. Ápeve og̃uahẽ tembiapo ha opavavépe aguyjeterei.